Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werebya mwanjwa omo ligerali chinsa ninya chele tukaligali lero lya Ramisi tariki 20 ni sano chitariki 20 na isano na isato chomo tenyo gata Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for $4.50 per month. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirinkuma asogoko obokoreri asechinse mobuna corporate events chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri asechi tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase Koroba ya Ouru Towers, Somo Chobosungo, Angena AM Taylor, Samangeba Kresimia Sinamba, 0721-217817. Hazina Siri Events. This is a surety. Mwanjumo ligeralie nigo tugusaba kwa birase ncho yo tutukano boke gwanya ka bako yanekiwa kolende to kolende ase kionga chinsenya tukaligalia rali Ramisi kitariki 25 na isa chomo tinyo gatano na gatatu mwaka buchirwe na 25 je nigo ngoro kwaro ni utoto nyangirio utogubwatira na kuranta memenyererio nigakoro kwa Wilson Makoli na ya negatiali na kwariganirie ase kionga chinsenye wotuko bwarero okogenda gwaito Kericho esomosike bosira atorangeretie ntutoketi ko support yonde nga twa support yonde itaro higatia baraigo chia chinsemo cha Kericho komerana no mosike Timothy Bosire kogendera kwegererwa contribute any alleged loss of CDF money to any member of parliament. It is a management of by a board who have employees called fund managers. Ekamati ya bunge kuligerelia obotumeki bw'ekibesa aze bunge gutalira ebunge yabo nchali kuligerelia obotumeki bw'ekibesa ekyo. Kama yatantana ega toke koruptenda best violence chingateito abantu ba wanire abantu baitanire okotikola
Kise gichigenga niko chibwanete gotigwa pi ejo nengwana yo mochumbe bwe county ya Nyamira omosikeche Rusha Momanyi. Mwaumare bwe county ya Nyamira omosikeche Rusha Momanyi nigo abolire bamenyi be county ejo kogendera komwako bako murabwense nabo igo serikali ya Kenya Kwanza kaukwane me Nyamira omosikeche Rusha nigaboli gosiniga kiruna wigira bono nigamagendero amangabere gakwanekiwa ase serikali gwetira sobora bwe serikali ga boigo omosikeche Rusha nigo amenta kobolia gose amenta kurwa okoboli gochiese abantu gwanchana nabo igo gokiani chisegi chegenga mulikito fatiga digisemba na mange. Homo wakirishi bwa bangina imeye kaunti ya Nyamira omosikeche Rusha Momanyi nigo asentundeye akwaneire amagenderero ayo arorekanire ase kaunti ya Nyamira anene chingakechiga are oyomobo asabarai baria bakwa okoboko eserikali eregeti egati yabo okurariwa wepara ya Bondeni Magombo eyo ikageire gochia kubekwa irami Mochumba Steve Muga tukabatebi na baki elero yatire kire miaka bantu bango tabate banga ejene tukubarose lakini ese bono iga na itukugenda bali gotebi abantu batu atigara atore tebinto ase serikali oiga motora teri pale ne pale lero kuchake very soon. Boigo asubuya bonde borachi Nyamira kubwatikana ne university eyo amagacha manene arache kwigekwa kyabonyoru nigo boigo ase bunge ya West Mugirango aborokiwa abo barache gosomera ubonyagitari barache gosomera ase nyagitari enene ya Nyamira ntwatomete vice chancellor ya Kisi University egiye gotakorera university area itutwarwanira tukareta no bari nyagitari bakorete mbasa beti kabisa bakanyora nganyagitari ya ito nebwate bintu bike bagocha gukinia erinde school ya medicine etakire na nursing iga seito ensemo yaye omo MC bwe wodi eyo Duke Oyagi Masira nigo agenderera kumosegeta omosikeche Rusha Momanyi agenderere gotigara ase serikali eregeti eryo obuya obonge ogendere gocha Nyamira ayuanda matiangina chacha karo litwachire gochiange ono ntwe ngate to benjara nganto ko ganyitiri gakino ntoko na bonyore ngendo ko uria to ganyerete ayonsi nigo akwanwa asomoyiga bokubwatuka ema naboigo ogosira ebyombe bya bodaboda ase kinyoro kyageseneno township West Mugirango omoyiga boigo omosikeche Rusha abasemia abana kubaigwera abaibori babo amo nakira omoibori okora ensema yaye kuna enchira eyemo yugukora kisegi chegenga ase eyamate naibo abana bali moro ata abaibori baino moibori tari nseye oraganiri omwana oyamabe nokora ayigo kugenda kukuja kungaimwa ngagogota kabona rama baibori batebi moise inikene njeti mwati yanga mne yanyarebe onete iyo nako gakuita kubore kama chanchana ega toke korupchenda best violence esi chingache ito abantu bagwanire abantu baitanire ogochikora mukao gagukwana igo koronge mukungune nabwene to gukwana ke Romo sacha naye kogochiko okora alikuwa letire ndo mukungune kurunye kena kikwaleta ane bangarase nyomba tekendale gokora ikaganyerete ekikwaleta ruge kaigo geitabe chingaki echecho nigo akwanira siasa cha Nyamira ase agenderera gusingirira bona asobo choryo bonene bore bosyo nigo arachikurigia obugabana bwa Nyamira Moranje bona ande tutam na ande tutam mutarete bona tutagete kana Kingo reporter Gatembe kurwaiga geseneno township West Mugirango Jeff Atigad Kisemba
na igatia baraia bakorokorwo ase kaunti ya Kisii niga baigirire getambo rukyo mujumbe mukorogwe bunge ya Gitutu Masaba umusketi Motsibosire gikwarigania igikaro kyo bumo bumugusi asensemo ya Kericho ukwana bariki bamangana ime yo mocho bosongo mugasolero niga batayabuna igikare kyo tikiarengete ondebwensi na nitikiare korali nsemende yonse ya gisiasa korende nigo kiarengete koralia obumo nobuya bwogocha amo buna omugusi ukwana chinga kie cheboigo nigo bagikeria igatia basae abo bagotumeka bobe kurama habarai ababeire ase chiabisi gose abarai abakuru okogenda gwaito Kericho esomosike bosira turangeretie ntutakieti ko support yonde nga tu support yonde tuagende tamo buno mugusi ochamo buno mugusi naende kine gentu taibano ya chaka korekana ngia korekanete no nekere mwaka nyakari ngimoyo igo tigato babe buno mugusi tobeke birenge bibye itamo torare na intungi tubwenerete go okora ke ebe siasa ebo amagenderero ebe buna tubwenete komenya na nchirindi. It's therefore absurd for anyone to insinuate that the various groups of leaders and representatives of organizations attended because of the use of the name of Honorable Matiang'i. If anything, the coming together was to solidify the base for the son of the soil in his quest for the presidency. And those present support the idea. Honorable Bosire seized the opportunity and led the process as indicated in the series of talks. Otherwise, he has no objection to being led as long as the call is omugusi first. Bono ne ntutuira ni renka etutegete koberanka tukwane gintu gitu kiratokonye igeye ntutugosaba abantu baminda bagusi gaki mwensi pa magara inchwamo turangeri gochibuo toche turagire turangeri yonde nero tutagete turangeri gochibuo toche turagire no ani njentu ale mangana iga na bongo barangeri moje mbatevi nintagete ko bagento gete tigatueba mangana ayo konya gochimbana tobe buronge no ani ntubono iga no ani president yeturangeri na tuguika atotebie binta atagete lakini amanye nangu epanga tole tumanye na mangana yanga kyakoba. na chingakie checho abasae nigo bamochigwe ase ogo tatwara masikani gochia ase abarai bali barobisi na bali boigo barure ase chiabisi aya nigakwanwa amo nomo MC omukoro bwe ward ya Kiogoro umosike Samuel Apoko chingake nyaka bakabolia abasae banyaka bagosika abarai bonse na rigere for the last 2 weeks siasa ya usi ndende kotewa abantu baminto ngantu nabo kusina bantaba igati somo lengo siasa tole tunabantaba abasongo bagatanga we divine principle but we remain be friends tigatoka ndeska tokora siasa to ikanyo to koira na magaro batumira na bantaba mana muramo na basikaro ono ne issue naroche abana bake bakurama omugambyo moneno bero subugambi for a long time yo mindo gosire ole treasurer ya ODM tindamanyo so saini no are stayo injasa paso na salida na ndino muntu kwende kanisa na ndo muraiwe kanisa abarai bagusi na igo kurama na igo gutumigu n'abantu bandi nabona asabiri ng'abana baminto mutugundu boronge nekyo kwegwa wali na gutakuna because omwana omoke gutena kurama gusire omuntu monene it does not make sense gusire I don't subscribe na ideologies chia kisiasa but I respect him as a leader ogusi toremereranie wicheba molengo turabe kiro yomo lakini amaskani atoke no bwanjani enarira nyarekane tukaranse na bagusitu bwana lakini so tukizari ngenje yo kuramana yero na kanire na inche no yoma poko tintagete konyorekana no muntu obero burai ngante nina asigete nkuramo muntu murayo why patige nduge tutagete post Kristo simwasa barai bari nero
na buna njira yamo yokorota na kunengia obotumiki bw'ekibesa kya serikali gwetera sikanja kya NGCDF ekamati ya Decentralized Funds Accounts Committee DFAC kurwase serikali no kuseze bunge ne nigo yatalira ebunge ya Bonchari asokolingoli obotumiki bw'ekibesa kya NGCDF ase bunge yo gukwana chinga kechyo umunyakerogo obwe kamati ya Gideon Muliungi nigatabiruna guika bamukeligwe egetambukiro bonsi bali barotoke ngana momocho yobotumikia obube bw'ekibesa wigira ekerengo g'eki milioni 3 n'ekiruta 5 nemo Mulikito Diponi asanya namage Asetaro ye kamati kurwase serikali yanene manyikanite muna Decentralized Funds Account Committee uchase chi county ao nigo litukulia lero barawa no munyakirego Gideon Muliungi sogotarira ebunge ya Bonchari meye county ya Kisii asokoro totobotumeki wechibesa chiekegancha gia NGCDF. We have come to listen to the committee that was overseeing this project, which we normally call Project Management Committee or PMC, together with the fund managers who are in charge of this project, and also the board, members of the board of CDF from Nairobi, representing the CEO. Kuwatekana no kumurungania kwa bamenyi bensemeyo igoro yobotumeki obobe bw'ekibesa ekyo. And they have given evidence. We are going to unravel the evidence and come up with our recommendations on the way forward. But it is clear that some money totaling 3.6 million is not clearly known where it went. Ukone kerekyo ekamati yeyu kurwase serikali yanene. We do not want any PMC in Kenya to soil the name of CDF. CDF, which we examine and gov, these are funds which come from the national government and then go to the villages, which have impacted the lives of many people in the villages. Komenta na yueni go bakwanira igoro yokona na weji basari kuchasa borokigwa na boigo kuchasa chiskuru. CDF issues bursary checks to the student carries the bursary check, goes to pay in the school issues as a receipt, the student goes home with the receipt. The student does not return the receipt to CDF. Omubunge o West Mugrango Steve Mogaka oyiboigorenge asege karekyo nigabo lya chikamati chionsi gotika gotamira ababunge asobotumiki bw'ekibesa. Don't attribute any alleged loss of CDF money to any member of parliament. It is a management of by a board who have employees called fund managers, and the MP has nothing to do with it. Nonyinabo nigo bamubolia Auditor General Nancy Gathungu. I've also summoned the Auditor General to our committee to come and shed more light on where she thinks that 4.1 billion went, because she may have an idea. We are going to crack our whip. Our teeth are going to bite. We are not going to allow any PMC to mess up CDF. Kuripoteria gatasinikia ukiagatembe kuruga sicha cha CDF imeye bunge ya Bonchari chigotoka somo chiosuneka elitana na inkoro kwa Dipon Hasanya na ya mate ya mukuru wa chinsemo chia mubamba kebrigo nigo yasokira na kubole ko bwatusigwa liko murusia umwancho abo asengendo kolengana na ya mate ye yomugaka unyanja ondoro nigo amosiria omwana ya Daniel Unyancha uyu obekire asengendo yamo imeyomo chibu Eldoret asibabwate pili yuo eregoika enunso milioni nabono nigo yasokire na kubolia abale no moyo muyabu wanja kubasira eliba mwenyo umwancho abo ase amaskadi Polikapukara na mange Yamatiga y'umugaka Onyancha Ondoro kurwasinseme chiga chikanyerukia mubamba kibirigo niko baereire enchira umwancho basireta David Mumeroka nyareta ko bwagusira ubugema bwaye
uyu utigete bili ase enyagitari na wigone bili yenkendu eyuere gwika enus emilion gintu kiagendere ko bageko bali omotu kiandage komi mwana wani mukundani ya imeroka na bale aliko kolega sibo bundi boke kaya ikanjira kanyora chari yebigi kamabuno kokoro ana kaya bune ka karunya getali ale kangben bua munya getali kamege chuma akangben akataka gara taka na kajaka ene ko we kolera kaliberi amani bintu biyani ani mone ndwali kamera kumuboka awasa kurwara bunanga ke acha kairunya getali gatoka ngata kero kubekerwe chuma akero chiba hajabura ekeginga kiaye gekaonigwa akairunya getali akabumura nagwena kiagana retegemea asinka nande kaigwa beire uya akachaka kogenda gochweli yake nande ndwali bono yagiteka mubwato bwangoiga akairwa editoret egatoka nga inyagetali erifaro tebwatibaga akairwa skos omweli yoye igabe twange week osirire yamategeka nigo yareire njira yatemere kurigia obokonyi iyo banyarko bagwakane bile rigakorende nigo basinyirwe ase baereire enjira babwate obototo mbwati kendo umukio nane gisinini mwana oyo anana ruriko kurwanirira abana naende nabagwike sitoro toko nabo tubwate obokongo bonena ndubwati kendi bana ndubwate muchito kende ngeya epiri igo yachete gotoka nga igerange nusu emilioni anka kende nkeyo omwaka onyancho ogotire n'omong'ina omorugi oya naro bata abana batano kende nkeyo none ngoko baraonie esire kende na intulendwa nabaisamoke ntubwati kende ona nigo besokire guchase kinyomba cy'uburaria n'enchire yemo yokoburia barayi bali bali no moyo bwancha wesoke bunenchire yemo yokoeneke buna ngusirwa bali elikonyara kwa bakoleto mwanchobo oyura sinkendo asinsa muchiricha Eldoret elio banyarko bakomwenia wanango ikolerango sabanga serikali gakimonde matakwanye ngane na me andi twaire ile manango muna bono yo minto Jeremia Migosi oyo minto Kemoni oyo minto Filemoni apiemi na botogo saba okonya gukurwa asemole musire nkeye yo mwaka onyanja no mongino ya merani omwana oyo sire irwe okurukusabina igaro omwana omokenera bwango igo mubere no ra musalikira igana lakini wabaire buya sana toito okongo mugeni aliki twasebera okonya gukurwa asore mo gumanere mongina Jerusa mumanyi oigwekerero giaito na inwa bangina ngomaete muna abana bago chando mongina karako banyora twasabira masoyo koboko omo emusi ito Julius Matwere twasabire otosire no maete nke yondoro boigo musani o manene tiuki masira uyagi elinde batusire nkeye na intutonyora okonyeka oyo minto Emiri Nyagarama mo minto Chanua na abanda abange na batogo sabanga matokonya eli umusigo yoere eli etali atali bakwe igingo ripoti rigetaseni kya wajite kya gatembe korega me county ya Nyamira inchego nkurukwa Polycarp okara mwanju mulilia wantu nigo basegeturuka maiso igore chindagira abakoria elio gokinia bonyamansia semebere yabo boigo esegeto igoro yo konyora obolinko likera chingaki asinya gitali na yango lengano mugaka Nelson Munali ngwaye kurwa se chinza mochenya goto imya sensi ase county ya Kisii boigo segetira basai kwerenda na gwetanga kurwa asa botumeki bwa maliogo yo gotindia muligeto Daniel Ntiri na mange ogokwa komong'ina Salome Nyabokongwae w'emyaka minene kurwase kinyiro kya Masongo imyasinsi ase kaunti ya Kisii niko kwabete ogugwa konene ase amatiga y'omugaka Nelson Munali Ngwae nyagosira nigo hari ngina muke omugavana omukoro we kaunti ya Kisii omwasike James Ngwae boigo moibuli omwabo omong'ina Grace Ngwae anigo asiretie obogima bwaye litukuligoro mwerio yebo ne twatebanitie twatebania mwisoni ne twakwana ne twakwana twakurire kwa saa 3 kamwagire kwa heri bana twatogende ne rakate babona sabati amba sabere mugende biya akara abasabira akora
bakagenda Machakos. Abagenda Machakos saa butuko saa 8 nari bagotebu osile. Kubatikana nayo mugaka Nelson nigakwanira iguru y'obugima bwaye na nyegosira nabuna nigo abeire obugosiro konene kuri mwaka bweri bwemo 1953 ase babetamo no bwanchani nabagasisenigwa nabana batano noyomo ayigwerete alanyanchite muntu kuburia ukugwa kukiretiga kwenderi bana mwe kagari mwa mugakere igobono ihokuguna na charity kera ta kuri kende itarahegwa nanjye na nyine ryaruwa ari nyumba atari kuri ndagira otengendagira iyo nyamwaro tari mugaka ka mugaka asinkwana yayeboigo nigakwanire gati iki sababu chikwirira amurwire goikaransira bantu boigo wetera so gutanyora uwenya buwenerete hasi chinyagitari mwete no nyagitari yo muntu kugenda ororo kuchigo cheki kure onye tubati omuntu kongosara bote runga musena marerie kuriete takunenta kuri kariente tari yo gendenga kumbu buruire mbukararia kari nyuma aribo kaburiete asense mwende nigaru segeto igoro yechendagira chibwenete kuliegwa na urwa chisababu chiaye tere una bana kwa mugano muntu kunywa marwa mange o ikabo kimabwaye bo bwenye muntu kunyitumba tu muntu tari kuriye ndagiro kuboka mabyo yaba kuriye binte bya oyo abago sariyo bugima bwaye nonye nabo nigo amoteba nyegusira kubumungino urenge bumukia na bwanje to mulembe asinka yaye asesegeto y'abantu b'emyaka menene hasabasaye bekegoliegeke abasaye ni bagendere gosingerwa koborirwa kurigirirya chindagira bakoria nkurubadirigeta seni kyagatembe kurega sikenyero ky'amasongo kegotoka se wodi ya sensi meye bonge ya Kitutu cha North County ya Kisii litere ngoro kwa Daniel Ontiri na buna enchera yamo yogosira abatari kwenyara korwa ase binyoroime omomsie bwe ward ya township county ya Nyamira omoske diokyo yagimasira nigori tukulia lero abwatuka bakonyi bwe ngombe guchese omutakano kerubonduko korwa ase kenyoro kia Keguru negetambukero abange bagokeire asabo igomoske masira asira etundwali ya Keguru iyo abwatokera chitangi chiamache egento atabirekera besegeterio kwene kebona abembe kemaligie cha iyo nkonyora bale amasingira amaya yobokorerwa bogosie mirimo yabo yakera lituko muligeto Polikapo Kara na mange omwemisio yoigawe wadi ya township omoske diokyo oyagimasira igo hagendeire amanomoro buriyo bokugendera gusira chiamategiri kitari kwenyara ase binyoroime asili tukulia lero anyara kobaga kumubwatokera omusubati Kerubo Nduko uyu omusacho yasirita amatukama ke aitire engombe iyo korengana munadi ukira kunyara kobaga komokonya ukinia abana bwabake atigeretwe ekero tuwakorera matanga umuino musubati naro minto usirere tu gakarona acharia oite na tebe tege mugande byuka na igo kore bune michendo ko korera mumade ani namore de nera kamorika yaria nera kuna kudoro bosiagaria Gobuna nacha igatari njira nasira nabantu bane nacha kukwana eta chiskuru chiane chionse skuru nere ndaye tyangomba bali bakamerumbana kutumira abana chibazijabure inge tikere skuru ukwana bwegekere kyase kanyaru ya Keguru igo muskedi uko yagimasira bwatokire obokonyi bwerangi go cyase tundubali ya Keguru iyo korengana monere ida tunyara kobaga kwa nikitundubali ekorekana buya indukira nyara kobaga kwa abalimi amazingira maya yo gupimira echa yabo andekera December lero to chinara letegera irangi kachi una roto que tona kugwatira nega tona gosuki gusitwaso nigetambukira korengana munadi ukyatebera ratukunyara kobaga ko kene kia Astin aho ime ewadi ya township nabo nigagenda kobaga korenga magendrane ratukunyara koba gakoyangurura eyo abanenje kora Astin mechiga kwenyorera amagenderero mangana ya mangu mudado tena onje bono tali besa nje take tukuko gazikia tu ade bukuto ana korora gachi agagwa tu kene tu kwani ogende nande kababa ntabo ngaini onde bwenzi kago jati kako murama karanza nziri yuka ga mwabekera inyo tu kwani ogende aina bano muntu tatagiti tundu kurama muntu abantu ba township naganda
ndeke karoko na kubateka nonyo yo kuna konte magakiti gache morane ni gati y'abari bekira nasaye ngo bayiranira ingambi ya muno cyase gusira kwa Eduke nakugendera kumuganya nyarako bagagotambira kuboko kwa no kubayikira abange awarase binyoro bagendete gucandika kiraci ngaki Kondate rogo sira nda kuracha konkonye sukeri abana na inche ndabo sukeri yake umugambi nyasago sisenie ege ako garanto maitenga ko boko kokuru akora ki ko siseni wako kwa kuri wako ewa rangi ureto tomesie nyumbe na onya kuna kirangi ibere kire moro ibere kire umugambi oya no mwana omoke no mwana one no mwana mukora gamba ari waliwo kajago tunalo mokega chikura chai josi nyoka sora abona bona nere buya kare ngaki ingo report iri gataseni cyo wanjete kya gatembe kuiga astinse chiga chikanyero ya keguru ime yebunga yiga ya West Mugrange County ya Mera inchi konkoro kwa Polycarp okara na mwanasiasa kurwa sebunge gitutu cha South asire Patrick Lumumba nigo anyale koba gakurwa ibirengere byabo uzebirengere byaye igoro yichisemi asenseme yo na gwet nani ganyale koba gakoene kyabuna nigo kubwatirana koganeirie asinsemo ukwana omugasolero ase skuru yo boruso ya St John's Bosco ime ye ward ya Bugusero ime county ya Kisii Lumumba niko boiga kwanera igoro yegati yemerobelie yobwanate gochakiwa elio gwikirania ekirenga ekyo kyogosira amusomo na chisemi ase chinsemecho. Mimi nitataka kutafuta nafasi Mungu akikubali ya kusaidia watu wetu wa Wogetutu Kitutu Chache South. Na sababu ya hiyo ni kuleta maendeleo ya ukweli. Na maendeleo ya yokurusio butaka ese binyoro byeito. Mimi nataka Mungu akikubali, manake yote yawezekana. Manake nikiangalia watoto wetu hata viatu ni shida. Nikiangalia watoto wetu hata si wote wako na sweta baridi. Nikiangalia watoto wetu hata feeding program nindo chechikoni eregalia. Echikoni eregalia. Mimi nitaangalia maneno ya feeding program. Kuhakikisha abana baitu bagoche school lakini onero ngoli kunywero ngoli lakini esinye n'ekingende yani kusimeka kingende abana baitu banyore protein kingende n'esinye maete ntazo kotebya aba iboliga oboli moboso gotoka gaiga inche ngocha na inche ndinge erongiane tole mege sangyo tosimeke kingende chigo isana nebitumaga none kabichi twasimeka egere ekingende ne kabichi yaru mugondo Mwanchumo ligerali gwikira bona tokorera mangana mayeke nga chinza nyali tukeliga lya Ramisi chini gongoro kwa runo toto nyagire na kuransa memerero liga kwa Wilson Makoli tomirane angyo ase enkwana ya litukose enkwana ya Gatembe chinza chia Marogoba chikose kyoka chinza ibere na bage kyonga chinza inye na igo na kuganiri wotukobya Pagaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Darome, ninjo Mangana Mazi, ninjo Pagina ninjo. Inaliso tana konyoroye agoja gutwara bwo yabwo amarose rigesaku eliegera acha gutaruna bana nyaguchine eliso kwali eliso mpoko bare ko eru muntu chikuliwa uritaise ni uritaise ngakyo na guchine eliso ngakari nke muchina liso tana konyoroye amarose rigesaku acha gutaruna bana kona guchine uinomo uswati yoikwale ta oyoy kente ikwale te kenyanta ngekyo kenyambare ikwale te kitika kegende kenyambaranga kei muchina liso tana konyoroye agocha komorose liso kukabonera atorwe abainani mbarabi abainani mbali totararora bali utara iguru nabo abainani bali enda toko bamanya bakalinani na kiekora no mukusia tete kalibika mutigali bainani tali bali bakaroza na ime bali bona batara iburwa nabo bainani nabo banike usikere igo kalibike inenkwane no mukusia tete
tiagono kwa muri kindagere cyo bwatu kwana okuririo konsina kalimo kwa bwatu kwa butori kwao ntomo yuzo bana mbaro Bagaka ninjo, ninjo remembe, ninjo darome, mangana mati, bagina. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu cyugo busongo iyo eranye neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu bunobono savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire gosibaliensemo ya pension boigo abonjereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigo chi advance loans boigo nkorantura muri kibesa
mpesa ase uri kose mobile payments. Kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sacco ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara Wakenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi wanaintu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sacco na gosebwa ase sake ese walibatara join please njubwango mo join tukini esako yeito na gusije yeito esa magenda Wakenya Pamoja you our concern. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu.